Хас биирдии киһи ханнык эрэ кэмигэр, таһымыгар «Мин айылҕаттан айдарыым, сирдээҕи аналым туох буолуой? Туох ханнык дьоҕурдааҕым, бу олохпор тугунан дьарыктаныахтааҕым эбитэ буолла?» диэн ыйытыылар бииртэн биир күөрэйэн, өйтөн арахпакка элэҥнииллэр, эрэйдииллэр. Ити ыйытыыны устудьуоннар, пенсионердар, учуонайдар, быраастар, учууталлар, предпринимателлэр, дьиэ хаһаайкалара айар куттаах дьон ыйыталлара. Билэбин диэн тугуй? Билэбин диэн ханна эрэ, хаһан эрэ аахпытым, көрбүтүм, истибитим диэн ис хоһоонноох. Ити аҥаардас тастан информацияны киллэринии, тас өй үлэтэ. Мучалыта знание диэн. Киһи билэрэ үтүмэн үгүс. Ол эрээри олоҕор туттара аҕыйах. Холобура, сарсыарда аайы зарядканы оҥорор туһалаах диэн этиини киһи бары билэр. Ол эрээри толорооччута тарбахха баттанар. Ити курдук ахсааннаах эрэ киһи үүнэр күнүн зарядкаттан саҕалаатаҕына, ордук эрчимнээхтик, чэпчэкитик сылдьарыттан астынан, кини бу хамсаныылары этинэн-сиининэн, сүрэҕинэн, быарынан ылынан, биһирээн оҥорор. Ол аата кини тас билиитин олоҕор утумнаахтык туттубут, өйдөөбүт, ис өй кыттыспыт. Ис өй диэн ол аата нууччалыыта осознание диэн. Онон ити өйдөбүл кини өйүн-санаатын оҥкула, олоҕун сорҕото буолбут. Итиннэ сыһыаннаан Род Хаббард «Дианетика» диэн саҥа науканы төрүттээбит киһи бу курдук этэр: «Киһи бу олоххо тугу эрэ өйдөөрү кэлэр. Өйдүүрэ сүрдээх аҕыйах, өйдүүргэ дьулуһуохтаах. Онон киһи тас өй уонна ис өй үлэтин араарыахтаах. Тас өй диэн бу олох устата үөрэҕэ, иитиитэ, нууччалыыта логическое мышление диэн. Ис өй ол аата өбүгэ мындыра. Кини ис дьиҥэ сүрэҕин таайыыта. Нууччалыыта интуитивное знание, кут билиитэ. Ол иһин киһи бэйэтин иһийэн, иһиллэнэн, ис иминэн сэрэйэн, ол аата интуициятынан аттаран анааран, ырытан, ыраҥалаан бу олоҕун күннэтэ туруорар ыйытыыларыгар мэйиитин икки аҥаарын үлэтин дьүөрэлээн, өйдөбүлгэ киирэн, сөптөөх быһаарыыны таба таайан талыахтаах. Оччоҕуна ким эрэ эппитинэн буолбакка, бэйэтигэр бэйэтэ бииртэн биир арыйыылары оҥостунан олоҕун хас биирдии түгэнигэр эппиэтинэһи ылынан, умсулҕаннаах, эриэккэс, айымньылаах олоҕу олорор кыахтаах. Оттон аҥаардас тас билиинэн, тас үөрэҕинэн киһи ханна да ырааппат. Хас даҕаны үрдүк үөрэхтэммитин да иһин, кут эволюциятын сайдыытыгар дабайбат. Өбүгэлэрбит куйаар сокуонун айылҕа тутулун билэр аһаҕас эттээх бөлүһүөк дьонноохторо. Кинилэр этэллэринэн, киһи үс куттаах: буор кут, физическое тело, киһи өллөҕүнэ буор кута ийэ сиргэ харайыллар. Салгын кут, психоэмоциональное информационное тело, душа. Дууһа иэйэрэ-куойара, ытыыра, ыллыыра, дууһа кыла таарыллара диэн этэллэр. Киһи өллөҕүнэ салгын кута үөһэ көтөр. Биһиги кэммит учуонайдара киһи дууһатын ыйааһыҥҥа ыйаабыттара биллэр. Ийэ кут дух бессмертный. Кини хаһан да өлбөт, сүппэт. Кэмиттэн кэмигэр орто дойду иэнигэр сырдыгын эбинээри киһи буолан төннөн кэлэн олох олорон ааһар. Сахалар киһи сайдыытын үс таһымҥа араараллар. Бастакыта киһи хара буолбут киһи, ол аата выбиться в люди. Иккиһэ киһи киһитэ буолбут киһи, тугу эрэ ситиһэн, убаастанар киһи буолуу. Үсүһүнэн, айыы киһитэ буол диэн алгыыллар. Ол аата бэйэтэ сырдаан, ол сырдыгын дьоҥҥо сыдьаайар, духуобунаһы тарҕатар, дьон туһугар олорор буолуохтаах. Итини ырытыһан, быһаарсан баран аны духуобунаһы үүннэрии сайыннарыы боппуруоһугар кылгастык тохтуубут. Хас биирдии киһи ис айылҕата муҥура суох кыахтаах. Хас биирдии киһи ис кэрэ сиэмэлээх. Ол ис кыаҕын, ис кэрэтин, ис билиитин ис иминэн сылыктаан, сайа таайан тылыннарыахтаах, сайыннарыахтаах. Бу үктэммит үйэбитигэр куту-сүрү уһугуннарыы, чэлгитии, сырдатыы кини күүһүн-кыаҕын, Билиитин таска таһааран, айан-тутан духуобунаһы үрдэтии хас биирдии киһиттэн ирдэнэр. Нууччалыы эттэххэ, гармония тела, души и духа. Ханнык баҕарар омук ис кыаҕын, ис кэрэтин сайыннардаҕына, итэҕэллээх эрэ буоллаҕына, эволюция кирилиэһин дабайар, сайдар, сырдыыр кыахтанар. Бүтэн угуйа ыҥыра тураллар. Эмискэ мичиҥнэс эйгэҕэ ыалдьыттаан кэлиэхпин харса суох баҕардым, сытыытык баҕардым. Үөһэннэн көтүөхпүн, куйаары көрүөхпүн, үрдүктүк үөрүөхпүн. Киһибит уонна бииргэ өйдөөбүтүм инники киһиттэн. Бу аан дойду историятыгар туох төһөттөөх элбэх улуу өйдөөхтөр киһи диэн тугуй диэн боппуруоска элбэхтик тохтуу эбитэ Мин сайыныттан өйдөөбүтүм диэн тугуй? Киһи диэн, киһи диэн таптал эбит. Киһи таптаан бүттэҕинэ киһи буолан бүтэр эбит. Наһаа чуолкай баҕайытык этиллэр да, аан дойдуга икки улуу күүс баар. Хараҥа уонна сырдык диэн. Ол гынан баран бу сырдыгы эбэр күүс киһи эрэ эбит. Киһи таптыырын тухары киһи, киһи таптаан бүттэ даҕаны хараҥаҕа кубулуйар. Итинниги мин өйдөөбүтүм уонна мин санаабар наһаа боростой ол гынан баран бу сүдү күүс этит. Киһи аймах итини өйдүүрэ эбитэ буолар хайдахтаах курдук үтүө олох буолуо эбитэ. Көрө-көрө бу биһиги түүн мустабыт. Тэрийээччилэр наһаа үчүгэй баҕайытык тэрийбиттэр эбитэ. Бу түүн көрө-көрө тулаҕата хараҥа дии. Уонна бу бу киһи, бу киһи көрүҥ эрэ, ол эмиэ киһи. Наһаа аҕыйахпыт ээ. Аан дойду сүдү улахан. Оттон биһиги наһаа аҕыйахпыт. Ол иһин харыстарыах тустаахпыт. Ол иһин тапталы күһүрдүөх тустаахпыт. Ол биһиги миссиябит буолуох. Махтал буоллун барыгытыгар. По-любому их знаем, дии. Биир кэмҥэ тэтиминэн тыынан бу автобуспут билиҥҥитэ таҕыста. Аргыый оҕолортон сарсыҥҥы күҥҥэ биллэрэбин. Сарсыҥҥы күҥҥэ уоспут ыйбыт диэн эмиэ салгыыта тыыннаах быстах. Эдьиийбэр көрдөрбүппэр эдьиийим эппитэ: «Айыбыын, эн ити бөрө бөтүҥнэриттэн сибээстээххин хайдах итинник суруйбуккунуй?» диэн. Бэйэм даҕаны кинилэри кытары сибээстээхпин, ситимнээхпин билбэтим, көннөрү Амма Бөтүҥэ эрэ диэн билэр этим. Ол иһин ити хайдах эрэ ким да тахсыбат, ол иһин эмиэ ааҕан эрэбин. Туох да диэйэххэ. Сылатан көрбүт киһи дойдубун. Тиийиэм этэ алааспар, ахтар саныыр мин наммын, кэрэ кэпсээн кэһиилээх сэһэргэһэр тэһиннээх. Аһыам этэ ааттыгын, алаадьынын, сиэлинин. Хатыҥ маһы сэрэнэн, саламанан киэргэтэн, оргууй аҕай чуумпуран, күүскэ сэниэ эбинэн, туруом этэ уоскуйан, Бүлүү эбэм биэрэгэр. Тиийиэм этэ алааспар, ахтар-саныыр мин Наммар, кэрэ кэпсээн кыһыыга сэһэргэһэр сэһэннэр. Өйүм-санаам ойор күн сарыалын сардаҥалаах мичээрин курдук сырдаатын. Үрүҥ тыыным сүүрүктээх өрүс сүнньүн субуйа сыыйбыт курдук уһаатын. Чараас уйулҕам, киэһээҥҥи күөл, сиэркилэ ньуурун курдук налыйдын. Кыараабыт көхсүн, уйаара-кэйээрэ биллибэт кудул куйаар курдук кэҥээтин. Кэдэрги майгын, ох саа сыыйыллаҕас иҥиирин чиккэччи тарпыт курдук көннүн. Уҕараабат тапталын, толбоннура суһумнуур чолбон сулус курдук үрдээтин. Этиҥ-сииниҥ буур тайах быыппастыгас былчыҥнара өрүтэ түллэҥниирин курдук эрчимирдин. Көстөр дьүһүнүн, мындыр уус иэйиитэ киирэн, нарылаан кыспытын курдук тубустун. Удьуоруҥ утума, төрөөбүт төрүт дойдуҥ, бараммат баайын кэриэтэ арылыннын. Ис кыаҕын, үйэлэргэ кистэммит, көһүйэлээх көмүс кэриэтэ күөрэйдин. Искэрэҥ, алмаас таас хас биирдии ааллыыта күлүмнүү күлэрин курдук күлүмүрдээтин. Кылыһахтаах тойугуҥ бүтэй чуумпуга ой дуораана хос-хос охсуларыныы дьиэрэһийдин. Чугдаарар ырыаҥ, күөрэгэй чыычааҕым сайыҥҥы куйааска дьирбинии дайарын курдук дьырылаатын. Үҥкүүҥ-битииҥ, кыталык кыылыҥ маалымсыйа хамсанан, кынталдьыйа үктэнэн эрэрин курдук дугулдьуйдун. Тылыҥ-өһүҥ, ийэ олоҥхоһут оҥостон олорон, олоҥхолоон суккуйан эрэрин курдук.